Pessoal, homi ki sta li nha frenti é ka kualker algen, se nomi é Gracelino Barbosa, sima nu fla di inísiu. É un ki ki orgulhanu txeu ki ta kontinua ta orgulha Kabu Verdi undi ki el bai, purki konkista kanpion di mundu é ka tudu dia, é ka pa kualker un, ka é un luta árdu. I óras ki nu ta oja Gracelino, N ka sema ku ta kal ki é sensason, nu kumesa di la propi. Tive un momentu ki N ta faze disfili di atletas ki sa ta baba pa jogos i Gracelino ta fikaba el so si ta ben si. N fla, po, tudu kes otus i kumitiva di paizis sta la en grupu so i Gracelino el so. N fla, ba si, kual é? Kuma ki es sta el so? Má ku ta xinti, Gracelino? Bu ta xinti mesmu mo sta bo so mesmu ô kal ki é sensason ora ku sta na kel momentu? Por momentus sim, bu ta xinti mo sta bo so. Yeah. Bu ta xinti mo sta mo sta abandonadu, mo sta mo sta entregadu a alén, tipo. Yeah. Bu sabe ma na kes momentu la ki é momentu krusial undi ki bu sta faze bazofara di bu país porque bu sta ta reprezental e ami ta sta sempre preocupado hoje assim si tinha nha comitiva li sim ou si tinha um alguém ki ta papia crioulo às vezes é bu algum bu ta busca sempre algo ki ta parse Yeah. kel ki kel ki bo é e então bu ta busca simplesmente sta perto di bu comunidade e na kes país bo ta Tailândia, undi ten kabuverdianu na Tailândia? Podia, pode ten, me Yeah. ka ten. Ta fika ta prokura. Então, ora ku ta ba representa, é un bandera pa bu karega e, e, e ten muitas kuzas, ten alguns ki ka ta karega alguns kuzas, alguns emblemas, porque ami é mi so. Então, é mi ku telemóvel na mô ki ka ten kumitiva di, di komunikason sosial pa, pa, pa kubri. Então, N ta atxa sempre me É inportanti, é inportanti pesoas sabe kuzê ki sa ta faze ki é inportanti porque é un di nhas mison kantu N dexa seleson di Portugal foi foi realmenti mostra ma nascidu y krescidu na Kodje Bitxu nu pode ganha medalha pode ser kanpion di mundu. Enton kantu N muda di seleson senpri nha ideia foi tudu kel ki N ta faze é inportanti pa más pikinoti rapara ô ozerba mo ki sa ta kontise sinplismenti pa da-s kes pa da-s mural i pa es akredita ma di di pé na txon nu pode nu pode bai lonji nu pode entra pista nu pode ganha mas é é tristi sin só djobe-l di pontu di vista jeral é tristi bu sta ta riprizenta bu país i bu sta bo só bu sta riprizenta un nason i kel nason bu sta ta xinti bo só me ami ku nha telemóvel na mô ta filma Ku nha bandera na kel otu ta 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 Mas inportanti é ki N prepara pa kel dia. N sta la pruparadu, N ka sta dispreparadu. É ka algu ki é sorti. I mi N ta kridita poku na sorti si bu ka trabadja. Por, por akazu, tipo, ten mutu alen disu. I óras ku ta odja un atleta moda bo, ki dexa Purtugal, un un país ki ki resebeu dretu i ki dau tudu kel expertise en termus di disportista pa pa bu ser, ka? Bu ta ben representa un tera ki odjau ta nanse i si kalhar bu ta xinti N ka sabe si e ta dau mas orgulhu di sabe ma sa ta karega un bandera di di bu tera natal undi ki bu mai sta pa bu mai odja bu fidju si fidju la ki ta karega si bandera di Kabu Verdi tudu kila tudu kel orgulhu ma djuntu kel ten otus kuza ki bu sa ta abidem o larga mo ki si kalhar é más vantajozu em termos finanseru, em termos di rekonhisimentu ki kes otus país ta da pa pa un atleta moda Gracelino. Só, só por exemplo, bu ta bu ta perde txeu kuza. Bu ta perde txeu kuza di más di más fásil pa más komplikadu. Yeah. E, por exemplo, kantu staba Portugal N tinha N tinha patrusíniu, un ko-patrusíniu di Adidas, ok, mi era Completamente bistidu pa Adidas em relação a Portugal. Tinha apoios através de bancos de Portugal que ta um apoio simplesmente, subsídios, tinha tudo isso. E mim tinha um treinador português, que é um treinador português que era presidente de federação de, de atletismo na Portugal. E então quando anunciei ma sa ta dexa, N tive ki muda di treinador. Ka foi fásil? Não, tive ki muda mesmo di treinador. Yeah. Mas então aquela decisão assim, foi fácil ou modi? Não, ka foi fásil. Ka foi fásil pamodi ora ki bu sta ta djobe pa un, pa un, pa un país ki inda ka sta organizadu, e ta dau medu. E ta dau medu pamodi bu ka sabe kuse ki bu sta ta ba atxa. Mas tanbe ta dau forsa ao mesmu tempu pamodi bu sta ta kumesa un projetu novu. Yeah. N ta fla sempri. Kes grandes kombatentis é kel ki leba ki leba na ku ou leba porrada txeu bes, simplesmenti abri kaminhu pa pa ki kuzas kontise di otus manera. Então algen ten ki ta daba kosta un dia i algen ten ki ta mostraba realmenti ma ma nu devia ma nu devia batalhaba. Mas perde txeu kuza. Nta oh só un izemplu, primeru kanpionatu ki N fase pa Kabu Verdi, 6 dias antis N ka sabia si N ta baba. 6 dia N ka sabia si N ta baba. Mas N tinha preparadu bazikamenti purki N sa ta ligaba pa instituisons, N ka sa ta tinha resposta, mesmu kumite ka sabia flaba mi si N ta baba o nau. I entãu nha stratéjia foi, N meste dinheru. I mo ki N ta atxa dinheru? I na altura N tinha un loja, N tinha un loja di produtus afrikanus na Portu. N liga pa un amigu meu ki staba super interesadu na kel loja, N fla, N ta bende un loja, ma so si kunpra-m kel gosi li. I era presu ki mesteba pa N baba pa tal, pa kanpionatu di mundu. I N bende loja. N bende sen sina, ok? Tanbe N podia ka ganha midalha. N bende sen sina i, i no entantu, N pega kel dinheru, N faze pagamentu, N liga pa kumite, odja, dinheru kel-la N ta disponibiliza di, di nha bolsu, nhos paga kel ki nhos ten ki ta paga na Federason Internasional i, i nha pasaji i tudu mais. Mesmu ki nhos ben, nhos ka reembolsa-m mas tardi, mas ami N ten ki ta bai pa kel kanpionatu. Ma é un chamamentu pamodi pa N sabia ma N podia faze algun kuza di brilhanti i mesmu N ka konsigia, N kria baba mesmu, bu sta ntende? Nton N tinha mínimus. Un kuza é bu é bu sta luta bu sta ta luta pa ten mínimus pa partisipa na un kanpionatu, otu kuza bu ten un mínimus pa bu sta la i bo é di kes di kes ki pode kandidata a pódiu bu ka sta ta bai. Nau, N bai, N fla, N ta Tailándia. N kunpra un pasajen hiper, hiper baratu. Mas é pasajen ki sima ki e leba-m, e leba-m pertu Tailándia, torna traze-m. N bai Itália, N bai Spanha, kes low cost ki N kunpra. Kantu txiga Tailándia, dos dia antis, un dia antis, por akazu, i ora ki sta, ora ki sta dia la, li sta noti. Nton, kes nha fuzu oráriu sta totalmenti trokadu. Ta konplika txeu, né? Dia di konpitison, Ami sta xeiu di sonu. So txiga noti, Marcelino ka ta konsigi durmi mas. I anton N fla, no me, N ten ki ta konsigi algun kuza, N ten ki ta tenta relaxa. I Tailândia é un kalor stremu. Ma dia di prova, ka sai, spiritu di Ricky Simboa kre entra na mi. Enton, primeru prova, mes final, N konsigi. Final di 110 metros barreiras, recorde do mundo. Oh, nha mãe, foi incrível. Segundo prova, era di tardi, 400 metros barreiras, recorde do mundo, ouro. Eu estava super contente. Aquele outro dia, foi na. Yeah, já ganhei tudo. 400 metros, ganhei medalha de ouro também. Então foi, foi algo que foi cima, que foi um prêmio para pa tudo aquilo que eu queria, para tudo aquilo que eu só desejava. E para quem que estava lá? Isso. Isso. Mas é uma máquina, bra. Mas é tipo, em termos de que os outros atletas, estes, este é o mesmo desafio que bom, tipo que estava lá na competição, este é o mesmo desafio que, que bom ou... Em termos de que os outros atletas, nenhum. Ka ten num, num campeonato ki N bai ki un atleta bai el so. Pa Mi sa ta faze atletismu há 21 anu, ah. Nunka ki N bai ka tive kumitivas ki bai atleta el so. Guiné, Moçambique, kes paízis ki nu pode fla ma si kalhar nu pode sta em termos di igualdadi, nenhum ka ta bai el so. Es sempre es ta bai ku ses kumitiva. Masajistu. Un xefi di ekipa pamodi mi fazi la di xefi di ekipa porque la si bu ka fazi di xefi di ekipa pa ba runions bu ka ta konsigi bu ka ta konsigi partisipa bu ten ki ta ba mostra ma bu sta la pa dadu kraxá i tudu mas pa pa konpitison ma du restu N ta fla senpri ki N ta tra senpri parti puzitivus di tudu. Oji N ta fala, N ta fala 5, kuazi 6 língua, ok? Então N tive ki dibrui, N tive ki luta pa pa N konsigi undi undi N kis. Então só N ten ki xinti filis ku isu. E pur izénplu, nes kazu, si bu tinha pelu menus otus pesoas ô reprezentantis ô kuza asi ki podia fazeba algun protokolu, Kau Verdi podia ser más vistu i tinha más benefísius. Pur izénplu, imajina bu sta ta ba pa un kanpionatu a nível internasional, bu distaka, bu sta distakadu, pode ser algun Vizigolu, empresário, algun kuza ki alvês ta falta txiga pertu, bu ntende, pa pa traze algun vantajen na na bu reprezentason ki alvês ta fadja purki bu ka ten la. N ta atxa ma nu perde. N ganha medalhas de ouro, mas n ta atxa ma Cabo Verde, em alguns momentos, nu perde. N ta fla pamodi ki n ta atxa ma nu perde. Si mi sabe ma bo é campeão do mundo e ma bu tem possibilidade de medalha, lógico, n ta basou de jornalista por trás. Yeah. Pa começa, questão né? De bem de turismo, bem de país, bem de imagem, bem de tudo aquilo que não pode trazer para nos canaliza para o nosso país. Fazer mundo hoje enquanto atleta, você entende? E então tá nesse naquele variante tá mas não perde show, pamodi nunca foi usado naquele aspecto ali. Pamodi tá mas tá na Cabo Verde tá paira txeu ciúmes e inveja. Tá paira txeu nome, com pena txon, lá de coibicho nunca pode. Ah, é um alguém. Você entende? Nunca pode se tá mostrando mas ele é alguma coisa, porque senão é tacha. Você entende? Então fala sempre que não tem problema da jogo que ele que de da jogo que ele que de jogo e da mundo também que ele que merece e atletas também e simplesmente dá seu valor, tchau. Então dá isso, nossa terra não acaba com perder. Tá perde tchau.